Nasiwaan. In the beginning, God created the heaven and the earth. Hello everyone. Sabse age Ishwar ke dhanyabad di ase, ami khan ke time bhal dia karne. Moi shuru nohoi age te pray kuri dibo. Most precious Heavenly Father, we thank you for this auspicious day and we thank you for your love and care. And also, Lord, I'm here to share your word. Lord, please help me and guide me. And also bless each and every one of my friends who are watching this video. In Jesus' name I pray. Amen. Acha, enia hole moikhan shuru kuribo. Ami aji etu content kila ani ase koile tu, moikhan Christian manu khan, Christian kurile bi lukewarm Christian khan hi bishi hoise. To moi kila etu content tu ani ase koile tu, moikhan Christian manu khan kinika Ishwar ke close relationship thakibo lage. Nahole bi moikhan Christian kuri na ase hole bi, janam para hi Christian ase hole bi, ekta Bible verse hole bi memorize kuri kena, Christian na kuri kena, Bible ekta bi memory na jane, enia hoine Christian kuri manu bishi ase. Aru tu moikhan Christian kuri tu Ishwar ke close relationship thakibola karne tu moikhan ekta Bible verse hole bi etu jani kena, memorize thaki kena, memorize kuri kena moikhan Christian kuribo lage. Kile mane etu Bible tu moikhan laga hatiri ase, moikhan laga bandut ase. Tu moikhan Christian khan etu janibo lage. Aru moikhan first time ase, to first book, first verse, first chapter te moikhan shuru kuribo. Etu karne moi etia di kena ase, apni khan sabi, etu Genesis 1:1. Genesis 1:1 te ki likhi kena ase? Genesis 1:1 te, "In the beginning, God created the heavens and the earth." Enika likhi kena ase. Shuru ho para, shuru te para hi, Ishwar para hi heaven aro earth etu tu banaise. Enika koina etia clearly likhi kena ase, etia Genesis te etu likhi kena ase. Manu khan bishi bhag etu Genesis laga etu Genesis 1:1 tu jani kena thakibo, kunba tu najani kena thakibo pare. Nahole bi kunba Ishwar para hi heaven aro earth tu banaise koina janile bi, kote likhi kena ase, kote ase, etu najani kena thakibo pare. To moikhan etia para hi pai ase, etu Genesis 1:1 te etia likhi kena ase. Aro etia para hi Ishwar para kina kina kurise moikhan sob janise. Etia niche phale puri kena jale tu apni khan janibo hole bi, first te tu etu earth te tu andhara thakise hole bi, Ishwar para hi light etu mati te etu earth te light nai, andhara thakise hole bi, light mati kena, light etu ani kena etu earth te dise. Enika etia Bible te bi clearly likhi kena ase. Aro moikhan etu light nathaki kele tu moikhan khushi nathakibo. Light thaki karne aji khushi pa thaki ase. Etu karne moikhan kun kun etu verse jani ase, Genesis 1:1 tu jani manu khan, apni jani na thakile bi, moikhan etu aro bhabibo lage, moikhan aro etu puri kena revise kuri kena jabo lage. Nahole bi najane manu, ete bi etu Ishwar para hi heavens and the earth tu banaise, hole bi Bible te likhi kena ase na nai najane. Nahole bi kote ase najane, enia manu bi kunba thakibo. To aji para hi apni khan etu memorize kuribi, etu, "In the beginning God created the heaven and the earth." Ishwar para hi heaven aro etu earth tu banaise koile etu moikhan janibo lage aji para. To najane manu khan etu memorize kuribi, moikhan kinika age jabo lage. To Bible verse tu moikhan jani kena moikhan tu Christian tu kuribo lage, aro moikhan kina hole tu Ishwar ke relationship close thakibo lage. Etu ekta hole bi, Bible verse nahole bi, duita hole bi jani kena thakile tu Ishwar logote bishi moikhan close thakibo pare. Nahole Ishwar ke hudai kotha kuribole pare. Nahole ek bar para sob memorize kuri napare hole bi, ek din te ekta ekta nahole bi, hafta te ekta ekta enika memorize kuri kele moikhan bishi Ishwar logote close thakibo paribo, nahole bishi age jabo paribo. Etu nisina moi update kuri thakibo. Apni khan moi la channel te subscribe kuri nai koile subscribe kuri lobi. Aro bell icon dabai dibi. Enika hole tu moi video kitia upload kuribo, apni khan etu jani kena moikhan ki logote memorize kuribo paribo. So stay tuned and God bless you all.